Saanan, mi e bali u odi, mi na Harry Pinas. Mi a wan fu den manpikin fu Puketi anga Moitaki. En na a fosi peesi mi e gi a gaaman fu Aliba wan odi, mi e bali ala den kabiten wan odi. Go miti den basiya anga den foluku. U de ya tide fu gi wan satu bosikopu anga fu a siki di de bezig nownow, Gadu taampu gi u, a nái wooko satu takuu anga u ya ete. Ma di de bezig nownow, e du omen sani a goontapu, a mundu, omen sama e lasi, e gwe fika famii, mama, pikin en so. En na fu dati meke u de ya so tide fu u piki u taki u mu koni koni anga useefi en pe u e tan meke u tan a osu. Den lasiti nyunsu di u kisi nownow, da u yee taki na Eluwa, Gaan Santi, da ai monyo na ape. Da a fu dati meke lanti sende u fu u kon taigi u a ini du fu u tongo di u e fusutan kele. Taki a wisi nái koosube famii, wisi na sama fi i, pe a o komoto kon, bijna u á mu meke sama kon a u, bika a ná wan siki di de enke wan kasikaasi taki te a sama e kon yu e si en. A wan sani di e waka a winta en i nái fusutan en, anga yu ain di Gadu meke gi i, a poi si en, a mu go a omen masini ondoo fosi yu o si en. En te so fa enke fa u de ya nownow, deesi fi en á de. Dus a wan kodo deesi di u mu kuboloiki gi en nownow na taki u mu tan faawe fu useefi, u á e go miti miti. En u á meke sama komoto a taa peesi kon a u, ofuso useefi go a taa peesi. Bika na sowan fasi a siki ya e waka go kisi sama. Te a sama di abi en kon koosube fu yu, a meke tisi en, ofu a oli wan sani, yu oli a sani de baka, da a siki ya so o kisi yu. En na wan bunbun sani, papa gaaman, fi i bali gi foluku, den kabiten, den basiya fu u bali gi foluku. Meke den oli den yesi, bika na tuutuu sani, sama, libisama a goontapu te anga nownow fa u taampu ya, ná abi baka fi en, a ná abi paadon, a ná abi kee, a ná abi bisi efi i na gaansama, efi i a pikinenge, efi i de anga bee sama, a ná abi efi i na baakaman, efu na disi dati. Dati wani taki da u mu koni bun anga useefi, bika efu a mu abi, u meke a okasi bigi zodanig taki sama di e komoto a faawe kon, di á sabi fa a waka anga en kon a u, fu a mu kon a u, u ná abi, u á o poi yeepi useefi a Saanan anga en, u o kaba a soso. Bika a ini den taa kondee pe libisama e waka a sama tapu, efu u mu taki en so, na ape a omen tenti dunsu sama e dede, ma den man de na den moo bun man a ini deesi toli, ma den á poi anga en. Da u mu koni bun anga useefi. U mu teke en, ya, u be o taki serieus, mi á sabi fa mi mu kai dati gi u a ini Ndyuka nenge. Ma u mu teke en taki na wan tuutuu sani, na wan peepee sani. A ná wan sani di wan sama o kon taigi i taki i mu kuku bita ofu i mu masi uwii, a koli ai koli, a yu wawan o go. En i sabi fa a taanga, nownow a taanga kaba, da efu i abi wan uman, ne i mu kon gwe fika en, ofu i a wan man, i mu kon gwe fika en, ofu i mu lasi i pikin, dati moo ogii. Da a betee ini wan sama di á be de ape, yu de ete, ofu a kulupu sama, a ipi sama di u de na a paandasi pe u be de, á be de ape ete. Solanga a sutu boto, u taigi en baka taki meke a toosi, meke a á kon. Te enke a sani ya sa wai, da u de frei anga useefi baka. A betee u teke a pina, efu u mu taki en so, i sabi, da u de a libi anga den sama fu u di u lobi. Moo enke u meke enke u lobi taa sama, da ala u kaba a soso. A dati mi be taampu ya tide fu mi taigi u, mi gi u gaantangi fu mi se. Ete wan leisi, mi na Harry Pinas, a bia fu a Ndyuka anda, di e meke ala sowtu moi sani anga en ana. Gaantangi fu u.